Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adujja Rohingya baf báiyain maa boinain? Ze ze durot asó, durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorálla ar ekkán video ainní, hás gorí video gán óilde bicí ekkán kimoti video. Hás gorí video gán hámaká dusára báindor hañsé share goríba. Aziya onorá zeggúa néki ulamaye keram, uggúa dhoóñr uggúa, añárar uggúa moloi sáb, onorá añár dháke zibá néki dekór, yá uggúar ekkán biyaramor babote, yá uggúar hudún cári tuáinde faibollá buli hoiyóre añárar hañsé video gán foóñsaiye. Hás gorí aññí uán hoibollá saidde mor báiyain, zeggúa néki onorá añár dhákottu dekór, yá uggúar nam óilde Mufti Abdus Salam, Mufti Abdus Cukkur sáb. Bangladecór Nila ziyán néki bor modorasa asé, bor modorasa yíanor uggúa Mufti Abdus Cukkur sábor video. Hás gorí añár hañsé uggúa báiye foóñsaiye dé, Mufti Abdus Cukkur sábottu ekkán dhoóñr biyaram óiye dé yíanollá buli, yá uggúar cári tuáin ókkol decór baáre de bútore zedún néki asé, iíne fafán buli hoiyóre, añáre fura duniyait ekkán video tulte hoiyé dé yíanollá buli, onorár hañsé video gán foóñsai dir. Hás gorí zedún báiyain dé néki e video gán faiba, zeggúa néki ulamaye keram, onoráre muúntu nam hoiyí, yá uggúar video gán faiba dé, yá uggúalla hás gorí Allar hañsé fañs ottó nomásot, taájjud nomásor mazé dua goríbollá hoóidi. Ar tesara lombor mazé óilde mor báiyain, yá uggúaye ar ekkán request goijjé dé, zeggúa néki báiye añár hañsé video foóñsaiye, ehón yá uggúatte biyaram óiye dé bicí dhoóñr, to biyaram bicí dhoóñr dé yíanollá buli, yá uggúattu fucá horí loi, biyaram yían loi, ehón ocúd goitté, hospitalor mazé sikissá goitté bicí thiañr dorhar óiye dé yíanollá buli, hás gorí báiyaindor hañsé onoráre ekkán request goijjé, yá gólé kessú hotábattí hoiyóre, yá uggúar biyaram, ziyán néki ehón biyaram óiye, yíanor babote onoráre kessú buzáibollá buli hoiyóre, onorár hañsé video gán tulte hoiyé. Te arekkán hotá óilde, hás gorí arekkán hotá óilde mor báiyain, ó mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ó ar kalma foijjé dé musolman báiyain, yá uggúa óilde dhoóñr uggúa mufti sáb, Nila modorasar, zeggúa néki Mufti Abdus Cukkur sáb buli hoó, hás gorí Abdus Cukkur sáb buli hoó. Tóile aññí video mazé dekí dé, lekin aññí muúntu honódin loon no fai. Tóu uggúa báiye añár hañsé video gán foóñsaiye. One uggúa zettór mazé refugee kemfor mazé insaniyotor hás gorí dé usúlotore, onor hañsé aññí ekkán video foóñsaiye dé. E video gán fura duniyar mazé kalma foijjé dé musolman Rohingya baf báiyain beggúne fafán, one video gán ekká gorí fura duniyar mazé fafán gorí do. Yían hoiyóre añáre request goijjé dé yíanollá buli, hás gorí onorár hañsé aññí video gán tulí di. Hás gorí zedún néki kalma foijjé dé musolman Rohingya baf báiyain, ar Bangladecór zedún néki ulamaye keram ókkol asé báiyain, hás gorí ibáre bicí báiyain dé sinó dé héçe bútore Nila bor modorasa ziyánor néki Mufti Abdus Cukkur sáb asé, Abdus Cukkur sáb. Tóu yá uggúattu ekkán dhoóñr ekkán biyaram óiye dé yíanollá buli, hás gorí cári tuáinde e video gán faiba dé, yá uggúalla fañs ottó nomásot, faille taájjud nomásor mazé dua goríbollá buli hoiyóre ekká gorí dorhás goijjé. Ekká gorí dua goríbollá buli hoiyóre, añár hañsé hoói diyé dé hondilla, ekká gorí one video saáte hoói diba, yá uggúalla ekká dua goríbollá. Ar dusára lombor mazé mor báiyain, biyaram óiye dé yían bicí dhoóñr biyaram, kensar biyaram óiye. Tóile kensar hoó dé yían, biyaram yían gom goitté, lekin hás gorí duar zorurot, tesara lombor mazé kessú modotor zorurot. Onorá zudi video yían faiba dé, hás gorí zeggúa néki Nilar bor modorasar Mufti Abdus Cukkur sábor video yían faiba dé, yá uggúalla hás gorí dua goríba. Ar zeggúa néki screenor nombor asé, nombor ibár loi zugazug goríyóre, onorá ze zeddúr faro héddúr, zeddúr onoráttu héndilla modot dibar asé, héddúr modot onorá yá uggúare diba buli aññí acá gorí. Zibá screenor nombor dekó, nombor ibár loi WhatsApp ó asé, Imo yó asé, onorá hás gorí Rohingya baf báiyain, kalma foijjé dé musolman báiyain, hás gorí zeggúa néki Nilar Mufti Abdus Cukkur sáb, Abdul Cukkur sáfor cárittú aindé hoóidde, onorá faillé hámaka bidiyó gán dusára báindor hañsé hámaka cíyar goríba, ar cíyar goríba fúañti, ar onorá yagguálla Allar hañsé dua goríba, ar onoráttu zudi éndilla zudi ustas hísabe zudi onoráttu modot dito mone hoódde ói tákile, eskrinor nombor uggúa loi zugazug ói, yaggúa modot goríba buli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.